Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Тулыс бусы ужъёсты ортчытонлы туэ котькулэсь трос саклык висъяно. Лыдъяло Кун Кенешлэн агропром огъетъя комиссиысьтыз депутатъёс. Та арысен гуртъёслы юрттэт бусыослэн быдӟалазыя но отын будэтэм ю-тысьлэн удалтэмезъя висъяськоз. Нош со нырысь ик киземъёслэн ӟечлыксы бордысь потэ. Туэ гуртъёс азе ужпум пуктэмын кидысъёслэсь ӟечлыксэс 90 процентозь вуттыны. Туннэ нуналлы кондиционной кидысъёс 78 процент гинэ ай. Тырмыт ӧвӧл на удалтытӥсь сылалъёс. Соосты басьтыны гуртъёслэн коньдонзы ӧвӧл. Бусы ужъёсты ортчытыны федерал бюджетысь бадӟым юрттэт лыктыны кулэ. Но депутатъёс сюлмасько, со ӝега. Бусые потытозь угось дыр трос кылемын ӧвӧл ни. Отчыозь ваньзэ басьтыса, дасяса вуттоно. Уксёез басьтыны вань кулэ ужрадъёс лэсьтэмын, оскыто гурт возёсъя министерствоысь ӧнерчиос. Йӧл бордысен ньылетӥ квартал но нырысетӥ квартал та арлэн сётэмын луоз быдэсак поддержка, субсидия. И ваньзэ чакласа, 1 миллиард котыре чакламын луоз коньдон та тулыс ужъёсыз ортчытон понна. Со бадӟым уксё. Та берло аръёсы сомында коньдон ӧм на басьтэ на али. Нюлэсъёсын тылпуэз кысонъя нимысьтыз дышетсконъёс ортчизы элькунамы. Тылпу кылдон ласянь кышкытлыко вакыт кутскон азьын соосты арлы быдэ радъя элькунысь нюлэс возёсъя министерство. Тылпу кысӥсьёс интыязы техника но радэ султытэмын. Учениосъя чаклам котькуд ужпумез быдэстыны дась. Вераны кулэ, нюлэсъёсты тылпулэсь утисьёслэн техниказы арысь аре выльдӥське, соин валче луонлыкъёс но паськытало. Тылпу кылдон интыосын пилоттэк лобась самолётъёсты уже куто. Со борды интыям камера пыр ваньмыз кырым пыдэс вылын кадь адӟиське. Но ӧнерчиос котькыӵе шукырес учырлы дась луыны кулэ. Соин ик нюлэсчиос тэльёсты утён ласянь бускель улосъёсын но огкыл тупато. Кылсярысь, таяз учениосы Киров улосысь десант пыриськиз. Элькунамы нюлэсъёс сокем бадӟымесь ӧвӧл, соин ик тэльёсын тылпуосты кысонъя таӵе ёзэз кылдытэмын ӧвӧл. Нош секыт югдурын соослэн кулэлыксы дунъяны луонтэм. Труднодоступный район, там нет дорог, не развита сеть дорог. Значит, там, где наземной лесной охране придётся добираться более 2-3 часов. Вот туда мы высаживаем парашютиста. Таӵе дышетонъёс арлы быдэ ортчыло. Угось тылпуэз вакчи дыр куспын кысон понна кулэ ӟечлыко техника но устолыко ӧнерчиос. Таӵе ужлэн емышъёсыз адӟисько ни. Берло аръёсы тэльёсын кылдылӥсь тылпуосты ӧнерчиос пичи дыръязы ик кысыло. Тани 2011-тӥ арын, куке асьмелэн туж бадӟым пожаръёс луыны могли, куке арсенал ӝуаз. А одӥг нюлэскын, 1 гектар но нюлэс ӧз ӝуа, малы ке шуоно, соку вань пожарной подразделениос повышенной готовности вал, и соос уже нюлэскын возьмаса уло вал со, куке тыл лыктоз отысь со арсеналысь. Тылпулэсь утиськон ужын нимысьтыз саклык висъяське калыкен, нырысь ик пиналъёсын ужанлы. Валэктон уж нуэмлэн но ӧнерчиослэн дасьлыксы оскон сётэ. Удмуртиысь тэльёсын горд атас уз кузёяськы шуыса. Юргис Алексеев, Анна Ковырзина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лулчеберет удысысь иворъёсын азьланьтомы. Туннэ Удмурт кун филармониын маскарчиослэн элькун фестивальзы ортчоз. Со радъяське Анатолий Ушаковез буре вайыса. Ӝытэ люкаськемъёсты серекъятозы Александр Баймурзин, Фёдор Миннигараев, Вячеслав Иванов, Татьяна Масьярова но мукетъёсыз. Нош шулдыр кырӟанъёсыныз шумпоттоз «Шулдыр ӝыт» ансамбль. Фестивальын кылыны, адӟыны луоз выль артистъёсты но. Тодады вайтом, фестивале пыриськыны мылкыд карисьёс пӧлын Удмурт филармония нимысьтыз конкурс радъяз. Тужгес но устоосыз маскарчиос маскаръяськон ӝытэ ӧтемын. Черсонъёс, пызь изонъёс, пӧртэм ӵушконъёс но вашкала дӥськутъёс. Балезино ёросысь Ушур гуртысь лыдӟиськонниын ужасьёс асьсэос музей кылдытӥзы. Уйпал удмуртъёслэн вашкала арбериоссы тунсыко потӥзы Лудорвайын ужасьёслы но. Табере соос Ушуре экспедицие дасясько. Тани, тани самой тунсыкоез мыным потэ. Тугылӥзы ыжгон таин. Собере ыжгонын тугыса, ачизэс гынзапег лэсьтылӥзы. Балезино ёросысь Ушур гуртысь музейын вашкала уйпал удмуртъёслэн арбериоссы бичамын. Ваньзы тае лыдӟиськонниын ужасьёс коркась корка пыраса люказы. Азьло ик ми кутскимы ветлыны коркась корка, утчаны арбериосты. Милем сётӥз азьло арбериоссэ свекровкамы. Со туж кемалась, со кызьы шуод ни, солэн туж трос вал арбериосыз, и со арбериосыз ми татчы ваимы. Собере коркась корка ветлӥмы. Табере гуртысь лыдӟиськонниын пичи музей кылдытэмын. Нуналлы быдэ татчы школаын дышетскисьёс но, гуртоос но вуыло. Вашкала арбериосты бичан сяна, клубын ужасьёс бадӟым саклык висъяло шаертодонлы, проектъёс бордын тыршо. Одӥг ар куспын соос адӟымон уж лэсьтӥзы. Гуртысьтызы тужгес вашкала выжыосты бичазы. Оглом куинь выжы кумыослэн писпузы кылдӥз. Культура юртын ужасьёс Офонач выжыысь 160 адямиосты шедьтӥзы, Плимон выжыысь 280, нош самой бадӟымез Эшмак выжыысь потэм адямиос. Соос 410 кузя шедьтэмын вал. Самой бадӟымез со милям пӧрмиз писпумы Эшмак выжы. Соос татын самой тросгес улӥсьёсыз, тужгес но вашкалаезгес выжы, и кудъёсыз тросгес. Но соос, конечно, ваньзы ушурын уг уло, со выжыысь потэм калыкъёс. Вань Ижкарын но, тани со, например, Эшмак выжыысь потэмын Нефёдова Раиса Геннадьевна, удмурт заслуженной артистка аслам асьме республикаын, кудӥз удмурт драмтеатрын ужа. Ну, пӧртэм гуртъёсысь но соос уло, пӧртэм ёросъёсын. Ушур музейысь ӧнерчиослэн ужамзы Лудорвайысь ӧнерчиослы тунсыко потӥз. Уйпал удмуртъёслэн усьтӥськись центразы соос ушурысь куд-ог арбериосты нуизы ини. Нош матысь дыре тодосчиосын ӵош Балезино ёросэн нимысьтыз экспедицие потыны чаклало. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кылын выль кинофильм ӝоген учкись доры вуоз. «Инвис» кинопоттонни «Пускар» фильм лэсьтон бордын тырше. Ма сярысь луоз кинофильм но ку со учкись доры вуоз, тодмо ни. «Пускар» киноын шудӥзы Ижкарысь студентъёс но Москваысь Щепкин нимо училищеын дышетскисьёс. Сценаризэ гожтӥз Дарали Лели. Тодады вайтом, «Инвис» кинопоттоннилэн нырысетӥ ужез «Узы-боры» фильм. Таиз кинофильм нырысетӥезлэсь трослы пӧртэмгес. Валтӥсь малпанэз — удмуртлыкез утён, удмурт кылэз азинтон. Съёмкаос мынӥзы Ижкарын но Шаркан ёросын. Та дыре кинофильм бордын ужъёс азьланьтӥсько на. Но сое лэсьтӥсьёс оскыто, ӝоген ини кинофильм учкись доры вуоз. Кӧня ке возьмано на выль киномес, малы ке шуоно, ми али сое вандӥм гинэ, суредъёсты вандӥм, ваньмыз дась мыным потэ кадь, нош али куара оператормы ужалоз кӧня ке арня ӵоже куара бордын, соин ик эшшо возьмано луоз. Сокем кема киномы уг кыстӥськы, час 20 минут луоз. Туж оскисько, куартолэзьлэн пумаз кызьы ке но премьераез лэсьтом. Премьера мед луоз Ижын но, Мускоын но. Али иворъёсмы ваньмыз. Учке милемыз 19 час 40 минутэ ӝытазе. Ӟеч луэ, чебер нунал тӥледлы.